Taḥiyati aytma. Azul d ameɣnas. Ssalamu ɛalaykum. Ac-cum iḥfeḍ Llah taɛala. Netmenna ad niri kulci mliḥ. Amux neqqa dima u d abu mliḥ ncay. Ḥta nẓa aytmatneɣ kulci beṛṛa. Ḥta nẓa Arif-nneɣ. Aqt amux nazun cnin. Taḥiyati aytma, ac-cum iḥfeḍ Llah taɛala. Netmenna ad tirim mliḥ kama lɛada. Lmuhim, ɛala kulli ḥal, lḥemdu lillah, lḥemdu lillah, lḥemdu lillah. Lḥemdu lillah ɛala kulli ḥal. Lḥemdu lillah, umi ɛad aqqa-neɣ tsemma x lɛahd-nneɣ, aqqa-neɣ ɛad x ttarix-nneɣ. Raɣma tsemma ttaɛdibat i ɣ-teggen, raɣma lɣumuḍat i ɣ-teggen x ttarix-nneɣ, raɣma tsemma jamiɛ lmuɛanat bac necnin ur ntiweḍ mayen ur ntiweḍ, ur ntiweḍ mani tnin iwgden ad naweḍ. Ammen neqqim x ṣṣumud-nneɣ, neqqim x ubrid-nneɣ, neqqim x ttarix-nneɣ, bidun tsemma ci nḍiɣri, bidun d aḥedd imaǧen ttarix-nneɣ. Lḥemdu lillah, bi idni llah, ttarix-nneɣ iqqim am tfuyt, tarit kurna. Ttarix-nneɣ iḍha, ǧu ḍa-ksem. Wa lihada, awar-inu aṣebḥan, awar-inu abbaḥ, s akum iniɣ, ay aytma s waytma, كل الطرق تؤدي إلى بروكسل nhar n 16 zi 2. Nhar n 16 zi 2, wenni mi ɛad ǧa lḥurqa x Arif-ines, wenni g-iqqan nec teqqsen-ayi lmuxtaṭafin-nneɣ, wenni g-iqqan aqqa-yi ag lmuxtaṭafin, wenni g-iqqan نساؤنا خط أحمر، وبالفعل نساؤنا خط أحمر لأعدائنا. Ad iḥḍa, in ca Llah, ad yas. Ca mux twari ɣudi, maci lḥaja ktar zi nhaya waqad. Tsemma lmasira n 16 zi 2, ij lmasira ɛaḍima. U xayr dalil, i ɣa-d ɣasen aytmatneɣ lmuxtaṭafin. Min baynihum umatneɣ Naṣir Zefzafi, aytmatneɣ jamiɛ, aytmatneɣ lmuxtaṭafin, tnadan-d zi jamiɛ sujun ddwal lɛarabiya bidun istitna. Ṣṣber dagi aytma. Min jamiɛ sujun ddwal lɛarabiya, subḥan Llah lɛaḍim, aytmatneɣ ttafqen x lmasira n 16 zi 2. Nnan-aneɣ-d, aytma s waytma gi ǧǧan gi Urupa, niɣ yinni mi ɛad ǧa lḥurriya, niɣ yinni gi texsen Arif-nsen, ixeṣṣ-asen ad ḥḍan dinni. Labudda, leḥqac lmasira 16 zi 2, ij lmasira n tmunit, ij lmasira neqqas i rmexzen necnin ɛad aqqa-neɣ da, ij lmasira nesbeyyan-as-d i rmexzen necnin nxeddem, necnin aqqa-neɣ x ubrid-nneɣ, aqqa-neɣ x ṣṣumud-nneɣ, walaw ttaɛdibat i ɣ-teggem, walaw min d azwa tgem. Wa lihada ṭṭalbeɣ zeg aytma s waytma, nhar 16 zi 2 kulci ɣa Bruxelles. Wa cum iḥfeḍ Llah taɛala. Ɛawed, nhar lḥedd i d-iggwan, ɣa-neɣ dagi Barcelona, ij lmasira, kama taɛlamun, nhar 16, nhar n 10 zi 2, tas-d lḥedd, lḥedd i d-iggwan, a 2:30 uzir. Ɣa Plaça Catalunya, yeɛni g lmasira, zi Plaça Catalunya ta Plaça Sant Jaume. Tmenniɣ dagi Catalunya teḥḍa aytmatneɣ bikatafa. Yeɛni lmasira ya teɛqel mixef ntegg-it x ttaɛdibat-a i gin umatneɣ Naṣir Zefzafi, ttaɛdibat-a i teggen aytmatneɣ lmuxtaṭafin. Tsemma x Naṣir-nneɣ, min d as-yuqɛen waraya, ugin as ucen, ad nini, tsemma lmilef-nni d as-iga uḍbib, ugin as ucen ad ẓan. Tsemma ɣza, neqqas i rmexzen-nneɣ, a wellah ma tfertem. U nefs lweqt, nesterjaɛ ddikra n Mulay Muḥend, jeddi-tneɣ ameqqran. Tsemma nhar n 6, walakin necnin, lweqt ur d-aneɣ-ismiḥ ci, 6 nxeddem, nqerrer ad t-nesmun, ɛemma sidi, nhar n 10 in ca Llah, ad neffeɣ leḥqac Arif-nneɣ ges bezzaf n lqaḍayat. Wa min baynihim, tsemma lqaḍiya ɛad tedda, ij lqaḍiya nsejja s umeẓẓuɣ-nneɣ, ij lqaḍiya neẓri-tt s tiṭṭawin-nneɣ, ij lqaḍiya ntwara-tt kurna, ha qa di Naṣir Zefzafi, mi gsen tewqiɛ rux. Mi ntraja ḥta ad immet, niɣ ḥta ad yuqeɛ min ɣa yuqɛen, Naṣir Zefzafi ixeṣṣ a s-nar beɛda ɣa ci ḥaja wa, min iga i Arif-nneɣ. Di bezzaf di qqaren-as wa iga ci, wellah la iga. Wa mi d aneɣ-ismun necnin, wa mi d aneɣ-ijɛel necnin ad neffeɣ kulci bikatafa, tsemma ɛamayen aqqa-neɣ nteffeɣ-d bikatafa. Ɛamayen, wellah ila aqqa-neɣ nteffeɣ-d bikatafa, nteffeɣ-d ɛamayen, qqaren-aɣ iwdan wa ɛamayen min tgim. Ɛamayen necnin nendamaj ag waya waya, nedwer d awmaten, nedwer d lɛailat, wa din iwdan merken, merken. S lḥirak ad tɛerfen, dewren d lɛailat, min faḍl lḥirak, min faḍl lmuxtaṭafin-nneɣ. Waxxa rɣin dagneɣ, waxxa dagneɣ min gin, walakin neqqim ɛla ṣṣumud, neqqim ɛla ṣṣumud. Wa lihada nṭalab zzakum, nhar n 10 zi 2, dagi Katalunya, netmenna-kum ad teḥḍam bikatafa a aytma s waytma. Bilxuṣuṣ yinni ǧan dagi Katalunya. Taḥiyya, acum iḥfeḍ Llah taɛala aytma. Acum iḥfeḍ Llah taɛala. Wa ij nessram, s wur d ixsan, ij n ssram s ttaḥiyya-inu, ij n ssram d ameqqran, tma wa yeǧǧi awar i d ɣa iniɣ, tma wa yeǧǧi lḥajet ad weṣfeɣ lmejhudat i d-ggan aytmatneɣ g Idmasin deg Arif-nneɣ. Tma ij udariɛ aytma, ij n tma, ij n ufiɣ, wellah, tumma wellah, tumma wellah ma ufiɣ awar tma ɣa icekkar min teggem. ورغم lḥiṣarat-nni, ورغم التهديدات، ورغم min teggen dinni, ḍeffɣen-d بقوة. وحاليا rux, rux, aqa-n din rux, rux. حاليا g Imzuɛan, Imzuɛan, حاليا aqa-n din rux, rux. Teggen lmasira rux. Tma lqelɛa, tma min dakum ɣa iniɣ aytma, الصمود ثم الصمود, tma s wur d ixsan, بمعنى الكلمة. G ufus n lɛadu. رغم ssidɛa i sen-gin. رغم d ucekk-nni i sen-tcekkam dinni x lmunaḍilin-nneɣ, x lmunaḍilin. رغم ẓrim iḍennaṭ الحنجرة الذهبية ɣis qqaɣ necc, artiste-nneɣ, iḍennaṭ Bubrira ṭṭfen-t, ammen ḍerqen-as, wa tmennaɣ-as ḍerqen kulci aytmatneɣ. Ammen tessnem tma, nagwenni, lhujumat i xes-itegg lmexzen, d wawar-nni i xes-itegg lmexzen, dinni g Idmasin deg Imzuɛan, ammen ṭṭfen. Tma wa ufiɣ mu xseɣ ad ncekkar. Qqaɣ-as ya Ṛebbi melmi ɣa hwiɣ. Ya Ṛebbi melmi ɣa hwiɣ. Ya Ṛebbi melmi ɣa hwiɣ, aytma, ad kisen waḍ-nni. لا يهم, waxxa ɣir ij n lwert. لا يهم. Aqa dimi qqaren ḍerqeɣ-asen da g Urupa. Qqaɣ-akum da g Urupa. Aṣur ya Bu Yusef. Qqaɣ-asen ya aytma, ya aytma da g Urupa, ksim-d, ksim-d lɛibra. Ksim-d Masin-nneɣ. Ksim Imzuɛan-nneɣ. رغم tma ɣza tehdid, ma tehdid hada. رغم directeur lmexzen iṭṭfen itka g lḥebs. Ammen wellah ila ffɣen-d. وتحية عزي أحمد. Ad t-iḥfeḍ Allah taɛala. Am Ɛizi Ḥmed n Masin, am Ɛizi Ḥmed, baba umɣar-nneɣ. Mi qqan ci ḥaja, mi qqan ci ḥaja, nniḍal. Nniḍal. Qa nniḍal itɛawed nniḍal, ay aytma. Ɣa icekkam itɛawed icekkam. Lmujrim itɛawed lmujrim. Lxain itɛawed lxain. Atni iḍreq, atni iḍreq. Lxain itɛawed lxain. Artiste itɛawed artiste. ولهذا iḍha kulci. Acu iḥfeḍ Allah taɛala aytma, netmenna lmuhim dagi Katalunya, nhar n 10, zidna-yin, lmuhim lḥedd i d-iggwan, ɣar lmasirat n kdanitin, x min as-iwqeɛ i Naṣir-nneɣ, min as-d-ggen lmuxtaṭafin-nneɣ dinni Qasim g ssimana min iwqɛen, tma min dakum ɣa iniɣ, ṣṣaraḥa Allah, wa t-iqebbel wul. وثانيا، نسترجع ذكرى مولاي محند جديدنا، ad t-iḥfeḍ Allah taɛala, ad t-yerḥem Allah taɛala. اللهم يا رب اجعل من أهل الجنة، من جنة الفردوس. Tmenniɣ ɛawed aqa-neɣ din, in ca Allah. Inna-d umatneɣ Yusef, inna-k ṣuḍ ci ḥaja, wellah ḥama ṣuḍ-as i Bu Yusef. Aqa-d umatneɣ Kamal, igeddren netta, Kamal Ḥennuc, aqa-d l'artiste. Ya nɣedda-nni, aqa-d axuya Kamal, wellah, axuya ḥama ṣuḍ-ak, axuya Bu Yusef. Ak ṣuniɣ cway. Ya, taɛawed x lmuxtaṭafin, ɛebbeẓ xuziza, ɛebbeẓ xuziza, kulci ad yari. Kulci ad neg. Aytmatneɣ nnan-d خط أحمر, ci nqasen ssa ɛebbeẓ xuziza. Allez. Amut a lɛedyan, ɛebbeẓ xuziza, amut a lɛedyan. عاش الريف ولا عاش من خانه. Wenni mi teqqes wur, nec ur ǧi wwḍeɣ ḍbib ad dawiɣ. Wenni mi teqqes wur, nec ur ǧi wwḍeɣ ḍbib ac dawiɣ. Nec d lɛaks, nec ac hergeɣ, nec ac ɛeqdeɣ, nec ac smuzzeɣ, nec ac xeffeɣ. Nec ɣdaytin. Acu iḥfeḍ Allah, ha qa-d axuya Bu Yusef tamasint-inu, wellah ila hdiɣ-ak-t-id ɛawed, ha. Ha qa-d. Atmenniɣ ṣḥabi lwa dhar ɛeqlen-nsen akin, Din umatneɣ, lmuhim, ijj n dqiqt waha, ku ḥedd dini, maci muckil. Din ijj umatneɣ à peu près, yemken wallah ci lɣalaṭ, الله أعلم, lmuhim, wa ssneɣ min yewqɛen. Wa mut ya lɛedyan, mut ya lɛedyan, wa mut, mut ya lɛedyan, wa ya lxawana, wa mut, mut, mut. Neccin d irifiyan, neccin d iḥarriyan. Waxxa ad nɣ iman-nneɣ, waxxa ad x-taṭṭfem iman-nneɣ, neccin d ayyawen n Ɛebdelkrim. Wenni ur d-yarin rexbar, inna-s Naṣir Zzefzafi, issiweḍ-it i lɛalam kulci, inna-s neccin d irifiyen, lmut wala lmadella, lmut wala lmadella, بمعنى الكلمة. Wenni ur t-issinen, wenni ur t-ifhimen, ad ixẓer ɣa Ɛukaca. Ɛebbas Xuṣiṣa, ya Karim, ɛebbas. Ɛebbas Xuṣiṣa, ɣa c-iḥfeḍ الله تعالى. Ɛebbas, ya Bu Karim, ɛebbas. Ɛebbas Xuṣiṣa, ɣa ddewla ɣa tneg uṭumaṭic. Cka Ɛebbas Xuṣiṣa, wa kulci as naf lḥell. Ayyih, aqa mux twarin. Atɣir-akum qa Ɛebbas Xuṣiṣa, wa yak. Inna-kum Naṣir Zzefzafi نساؤنا خط أحمر. Inna-t qbel ma d-yadef lḥebs. Akter ɛeqren-kum ayini. Akter ɛeqren-kum. Aytma, qa bzaf, aytma, naqṭel-as nqad hajam xtan, d waqila الله أعلم. Lmuhim, nec qu ǧi bu d aḍbib, nec d aḥiraki. Qaɛ min ɣa iniɣ, aseqsan lḥal. Mri ǧiɣ d aḍbib, ac-m dawiɣ, a kum uceɣ ddwa. Walakin nec d aḥiraki. Nec d arifi, d aḥurri. A mmi-s n Bukidan, nnawaḥi n Bukidan, Imḥawren. A mmi-s tsemma n Tamara. A mmi-s n Tamara, n Tamara. Nec kkiɣ-d zi Tamara. Ih, wallah, qa ci n lejdud-nneɣ aɣum n Buyu, ira deg uɣum di nnuɛat, xwa tetten. Tsemma aɣum n Buyu, aẓmen aɣum di nnuɛat, tetten, xwa tetten. Tfehmem wala? Walihada, nec qa nec ur ǧi bu d aḍbib ac-m dawiɣ. Mara ci ijjen iqqes-as lḥal, niɣ iqqes-as wur, niɣ iqqes-as zag ujeǧǧif, min aḥsen affeɣ zeg ubrid, awer. Nec qu ǧi bu d aḍbib, aytma, qa xas ndir bɛaḍit. Acku dawi ḥedd. A kum d-ɛawdeɣ lqissa, aytma, d rrisat mẓeḍḥat. Ruxa mux da tessnem, xayella. Mux da tessnem ca Yuba. Yuba g lmejmuɛa-nni, qa mux da tumci ɣa-nni s tmaziɣt-nneɣ. وأخوكم ولهذا يتفاجأ. Akiɣ am yiḍ-nni triɣ j'aime, j'aime, j'aime. Messenger, min t-yuɣen, min yuɣen Messenger, min t-yuɣen. Akiɣ am twaraɣ g ij lmejmuɛa, mara على الرغم, nec bezzaf i sen-nniɣ, ur tifeɣ bu g lmejmuɛa n Messenger. Nec lmejmuɛa n Messenger, amek sageɣ. Wara-nni ḥna ssid-nni Ɛebdu Rrifi. Mna fi ɣuna mi ssisa. Kan kis, apa tak ma yamcu minna. Wa zzubun mejmuɛa n Messenger. Azzubun mejmuɛa ɣa iɛerran lmexzen. Maci mejmuɛa n Messenger. Mejmuɛa ɣa iɛerran lmexzen. Mejmuɛa ɣa iɛerran qabu lmexzen. Maci mejmuɛa ara ḥda kin cdabbaḥ. Ci nessawar mliḥ, la yenḍ nessawar. Lmuhim, la yahum. D wenni netta. Akiɣ ki mejmuɛa-nni ɣa. Min twariɣ? Direct ziɣ Yuba Lɣeddiwi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ṣuḍ cwiya, ad ɛerḍeɣ lbal-inu. Muzzar ksef ccerz. Mamec akikum gi lmejmuɛa, min d azzum, min ɣa d azzum. Wa yeksi-d bnadem yessird, min ɣa yessird Ḥasan lmejmuɛa, mɛa tsemma tessnem Ḥasan, tessnem min ɛniɣ, min ɣa yessird lmejmuɛa. Mac umi d-arraɣ ubrid niɣ? Mac umi d-arraɣ, muhim, Sarah Nacmi, رحمه الله تعالى. Mac umi d-arraɣ qajuz, mac umi d-arraɣ ubrid? Qa d kenniw i yeffɣen zeg ubrid, abrid aqa-cem tessnem. Min ɣa yessird, min d azzum? Hat ssifna g lmejmuɛa-nni, yalla. Ma teẓwitem, tsemma teẓwitem axum d ajma, tsemma zi ɛla gwac, d asma axum d ajma ger wesṭ lmejmuɛa-nni. Wa imcumen-a, ac ma azzum zi jan tsifem g lmejmuɛa, ṭalbem mas l'idn a ṣaḥbi. Ṭalbem mas l'idn, min-as a xuya Ḥasan, mac nessif lmejmuɛa, da ntarra-d Yuba, mara Yuba yeffeɣ-akum zeg ubrid, kenniw ɛawed. Qa rwa kenniw teffɣem zeg ubrid, tadfem zeg ubrid, teffɣem zeg ubrid, aqa-cem teffɣem zeg ubrid. Aqa-cem ksum ma ɣa tazzrem. Aqa-cem ksum ma ɣa tazzrem. Lmuhim, la yaw. Giɣ amya, aqa kisen gi lmejmuɛa, min da deggeɣ, min da yessirden iwdan-a. Aparṭajiɣ-t-id, ma ɣir ḥḍar. Mara ad rwim ci lḥajet, bla anna da nessird, qa Ḥasan qa yenna-aneɣ aqt-aɣ gi lmejmuɛa. Fi lḥin, jreɣ, giɣ-as photo, nḍaɣ gi Facebook, qa baṭel. Ṣeddeq. Ṣeddeq, nḍaɣ gi Facebook. Mac as-qqareɣ ɣas audio, mu ɣas nniɣ. Nniɣ-as lmuhim, aqa da xuya Yusef, nniɣ-as cuf. Nniɣ-as nessird ma d ɣer ṣṣwab. Ani ɣer ṣṣwab, cnin. Nudef-d kadda n midden, ssirden-aɣ s ddreɛ. Cina neffeɣ am ccayaṭin, yak labas. Lmuhim, nniɣ-as a aytma, a suytma, assalamu ɛalaykum. Nniɣ-asen cuf, mara texsem. Lmuhim, umi da yettsirfem, ncallah ksiri lxir. Nhar 16 zi tnayen, ḥḍam-d. Ḥḍam-d, ay aytma, ḥḍam-d nhar 16 zi tnayen. Ḥḍam-d 16 zi tnayen, qa yenna-t-id umɣar-nneɣ Zebzafi, mɛa rraɣm tsemma tessnem-t, nniɣ-as d rebɛa i dakikum, yessed bila Naṣir Zebzafi, yesɣen ad texsen, inna-asen-t-id. Inna-as nhar aḥedd, nniɣ-as tami rqas din audio s dqiqt. Nniɣ-asen, taɛked, qa ttefkir-inu, niɣ rra'y-inu. U da bu rra'y gi tsaɛt-a, u da bu ttefkir. Hada ɣurur, l'aḥsas, l'aḥsas. Ixeṣṣ ad nessexdem d urur. Ur ǧi leɛqel n uxerci, nuɣal da bu leɛqel. Qa rra'y-inu, lfikr-inu, nita neqqim n ccek. Ad neṭṭef ijj umarjeɛ imenday, xwa cekkini rra'y-inu, niɣ lfikr-inu, min texsed. Ci tɛana, tɛana. Mi zi ɣa tḥess tagnit tɛana s wur, maci s leɛqel. Nniɣ-asen, sḥissem ak aytma-tkum s wur. Acu, رحمه الله تعالى, aytma, nniɣ-as qa d kcum, qa s-tɛawdem ci lḥaǧa tsidem danitin. Qa s-tɛawdem ci lḥaǧa tsidem, mec bidun idn, aci mejmuɛa. Ara mteqqafin zeɛma, ɣa ken-neḥqer, taqafiyin i teǧǧim, mteqqafin. Kenniw teɛrif ixef-nkum tewwḍem, tnejḍem, muzza, ffɣen-akum d iqacwen, ha ntum cenna kenniw amya. D yabbaḥen. D yabbaḥen kenniw. Cɛawed, ixeṣṣ ad tsafem gi lmejmuɛa, ixeṣṣ ad tafem ci jni tṣuṭ amja, amj san walu. Lmuhim, win ixeṣṣen ad irmed tamjaya, ad s-uceɣ nnaṣiḥa. Tamjaya تتكون من ستة ثقبات. الأولى، الثانية، الثالثة، الرابعة، الخامسة، يا السادسة، ومثقوبة من جهتين. هكذا، مثقوبة من جهتين. هي مجرد قصبة. أفهمي؟ هكذا. ومدرستها مدرسة تكون في الجبال. يعني مدرستها في الجبال. يجب عليك أن تكون لديك، ماشي لايكا، لديك حمة من الغنم. حمة من الغنم وثلاثة كلاب، ثلاثة كلاب. أفهمي؟ ثلاث ترينا بإذن الله، تما تسمع. تا وتحجي تما بوشي المدرسة نخشي النوع. تما أخويا ويوس. تا تمجيا. شي نقاز الليرة، تمجيا. ولهذا ونخصنا تدرينا حاجة عكسو تيجي عارف. Waxxa tremdem. Ṛṛeḥma-yi lmedrasa deg Urupa, wellah ma tremdem. Billahi ma tremdem, aqa-cem din tgemmem-as. Qqneɣ tiṭṭawin, ha. Tiṭṭawin qqneɣ-tent, ha. Wa lmuxabarat flippaɣ-ten. Wa flippaɣ lmuxabarat. Wa zzun, zzun ma yestkirec. Hada mustaḥil, nɛmel ksuji, sbeddan-aneɣ-t a ṣaḥbi. Am unaṣar-nneɣ, am aytmatneɣ dinni. Uḥrem ad nuqal ajinda ma l'ajinda. Wa ẓer. أنا أنتمي إلى أجندة imeksawen. الرعاة الذين يرعون الغنم. Ih. Aytma d suytma. Nṭalab zzakum, nḥa dinni kulci Bruksel, amsa dinni, ad nfaḥeḍ, ad nessiwel, ad nesxuyyet. Lmuhim, ad niri d umatneɣ, la yahum. Ad niri d umatneɣ, ad irin din suytmatneɣ, d yemmatneɣ, kulci. Ad niri temma amux neǧǧa zi lebda. Ira ɣir ḥaja ur tessiwiɣ ci. Walakin asu ɣir dqiqet ṭalab temma, ij dqiqet aytma, ur ǧi nwiɣ temma dik ḥeqqac dik ɛamin manaya, wwiḍ nɛikmer temma tɣajir, ssiwreɣ bezzaf ak aytmatneɣ, ak lɛailat-inu, ak aytma-inu. Ij umatneɣ Fikri Tiskri, ad t-iḥfeḍ Allah taɛala. Iteɛjib-ayi lfen-ines. Inna-yi-d, ixeṣṣek ad ṭalbeḍ lmusamaḥa, qa thejmeḍ xi. Ittaǧǧa-yi-d billah, inna-k billah ara thejmeḍ xi. Deg live qa ẓriɣ-c. Wa qqaɣ-as ur d ixsen. Aqa d-uceɣ nnemra-inu n tilifun, Messenger-inu, azzuɣ akini, ur k-inna wara. Hada ma Fikri, qasaman billah. Ma ssneɣ ma tɣelṭ, cu, gi Hulanda, ɛemmas u ɛiceɣ gi Hulanda. U ma nara duzer ldaɣt-nni, ma min tqaf duzer ldaɣt, ma duzer ldaɣt, a xuya. A xuya Yusef, cek waqila aqc gi Bilbao. Tmenniɣ ak umatneɣ Fikri. Ak issiwer, ak id-issiwer, niɣ iḥlef-ayi-d, wallah, inna-k wallah, ira deg live kkset. Ac iḥfeḍ Allah taɛala, a xuya Fikri, cqa teɛjib-ayi live-at-inek, teɛjib-ayi lfen-ik i teggeḍ. Teɛjibni lqessisin i teggeḍ, awar yeɛseq-awen d lemliḥ, ac iḥfeḍ Allah taɛala, iḍɛak lmunaḍir aḥsen bnadem. Ctfaj, da yeqqim ɣ Stranya. Ma yezdi kamra, Allah aɛlam, maci muckil, yeɛni, a xuya Fikri, ur ǧi bu lmuckil. Dni da tqayb nesqad ljdid, ɛaycen, lmuhim, la yahum. Cu ad isqi ḥedd, a xuya, mi taṣad deg live, aqal amjaynu, temma min ɣa yeggurinu qaxid. Walihada, xsem, qbel ma d-as ad issiweɣ ḥedd niɣ amya, ad ifka cwiya ma lmuckil ɣa bnadem manc. U aṣlan, sqaḍeɣ-as ij n audio, beṣṣeḥ nec sqaḍeɣ-as ij n audio, ssiwreɣ-as Ṛebbi seg wami, ma tewfiq tɛawed amya. Uṣṣaṣa ihejmen, a xuya Fikri, cek tɛizz lxna, teɛjib-ayi lfen-inek, awar d abbaḥ-is-nni, iksid waqila niɣ qad ɛawed xincit. Ma ra akcid xincit, xraj ur ẓriɣ ci. Cawar abbaḥ, aytma ɣa qad 5000 iwdan kida ki Facebook. Ɛrin kulci ssawar akisen. Ɛrin kulci. Awar d abbaḥ, qan d awar d abbaḥ, ijjan, gimiyat ɣa yukan. Tma trid ɛayacin, wallahu aɛlam, ma ssneɣ. Cqa nniɣ-as qu ǧibuḍ aḍbib. Mara yuzd ma xi flippa di buhli. Cqu ǧibuḍ aḍbib, cu ddawiɣ ci, cad bloqué. Acu ma xelleḍ, mara ini wahid, kulci. Qasi umatneɣ Fikri. Traja, traja, umat Fikri. Yemken ci lɣalaṭ yewqeɛ-ak, yemken hejmet ḥedd dqiqa, lḥasan maṭar, wallahu aɛlam. Ma lmuckil, mi ziɣ da hejmeɣ tmencac dukka. Cu ssiɣ ci a xuya Fikri, cexṣiyan ur ssiɣ ci, min tegged, min txeddem deg lḥayat-ik. Cmin twari, twari ki Facebook, ak lfen ṛṛuḥ. Tiqessisin-inek mxiyya. Teɛjib-ayi, ɛawed ksiɣ lmadal. Ma dukka a xuya Fikri, ɛedder, ɛedder. Tma ur din iǧi ddalil, ḥram ad fekkar wanc. Ctɣir yuɛjiɣ, aṣlan ctɣir yuɛjiɣ, laḥqac la bnid gidit akin meddit. Kart ṣbeḥ ṣent ɣir mara nufiɣ nican d nitid. Oui, maci muckil. Inna-d Muḥemmed akruḥ ṣuḍ. Allah ḥama ṣuḍ, ɛaw. Ṭalbu muhayt, ma ɣay ṭalbu nɛajin wa. Ṭalbu ma ṣuḍ. Nɛajin la. Nɛajin wa coy. Ay ḍuḍen qan, ay ḍuḍen. Ay ḍuḍen walu. Amri ɣar ay ḍuḍen. Tebqa ya qan ɣir qsaɛ. Tebqa ɛad nḥarek. Tebqa ɛad nṭfaydi. Ay ḍuḍen walu. Ay xrayra drhem. ya Fiqa. Walu nniɣ-am ɣa d-awḍen. Walu. Ɣa d-awḍen ak Sidna Xennuc, ak Sidna Muḥemmed Ssadis. Jjin ɣa nettṣuḍ, ha, aqa muqlen jjin ɣa nettṣuḍ, a mmi-s n sidi. Aqa ɣa nettṣuḍ, wa ra jjin min ɣa neqḍa. Wellah ma nteɛjab ci jjin. Yallah, ntarrasen tsemma ɣinna, kunni ntarrasen leɛwayed wa. Ci jjin mara inna iḥḍa, lakin Allah muɣa, asen-nar leɛwayed, a ṣaḥbi. Ac iḥfeḍ Llah taɛala, ɣa ma tfikri di sekrin. Ac iḥfeḍ Llah taɛala, ṭṭalbeɣ zagi, ṭṭalbeɣ lmusamaḥa i Irifiyen, wa mxiyyac mara xḍiɣ ak aytma d Irifiyen d iḥariyen, tsemma xeddmen am uxeddem, am ixeddem umatneɣ Naṣir Zefzafi, tsemma xeddmen Irifen-nneɣ, ad ṭalbeɣ ssmaḥet 1000 merra, ad ṭalbeɣ ssmaḥet kur nhar, ad ṭalbeɣ ssmaḥet ǧil d uzir. I aytma, s waytma. Yeɛni, ḥaja taṣebḥant. Ad nessiwel deg waya, yak, ci aǧ mi k-d-ssawreɣ, ma tfikri mara sqaḍeɣ ci n audio. Niɣ sqaḍeɣ ci n audio, ci n umatneɣ ssiwreɣ akis. Nniɣ-as a war d abbaḥ, tinni-d a war d abbaḥ. Uǧin abbuḍ xinci da i waya, ya ɣella. Txeffef cway lɛadab, waya, ya s war abbaḥ. A xuya Fikri, ixṣa nqabar ci nhar, ad tgeḍ ɣa Bilbao, cqa di lxarij Bilbao. Cqa ma d-nniɣ yiwen ɛali waman, cqa ɛawed iɛac bu kfaza. Nni qad ɛiceɣ bu kfaza, man da zebbat, aṣlan ur ɛiceɣ ci kfaza. Ac d amḥawar, d aḥari, yak sɣuǧi. Kini, xṣa ci nhar, ad tgeḍ ɣinna Bilbao, ad tessiḍ amjaya-inu, ad nekc nfen, cqa tessiwren, cqa tṣuḍeɣ. Fiɣ iwen ad njemɛen, ad nawi Ɣanim ɛma sidi, fiɣ ɣa ksas ɣir Ɣanim wa tewwid. Ad nejmeɛ ad jad nɣi fiɣ iwen ɣa neddez. U ṭṭalab buḍ ɛacin wa. Kulci ad yiri, nnas kulci aqedda. Nnas kulci yemmut. Nnas sqaḍtin ɛacin wa, sqaḍtin ɛacin wa, kulci yemmut. Yessadaf mcakil mejmuɛa, imcumen-a. Qad ixcem gceɣ mani ɛad kim mejmuɛa. Wa d rgem, d rgem. Wa ɛad qad ɛnu ma tɣwat sidma kim mejmuɛa. Samin drwim qa. Ebbi ṣṣuṭat. Ebbi ṣṣuṭat, min gin imcumen-a. Aga ma twariɣ yuba lɣeddi wiya ɣa din uqesmud. Amin d azzu. A Laṭif. Ata qad ma tɣassi di mejmuɛa gdam, ha? Ac gam tfehmeɣ ɛad, azzu ɣa ɣ-iǧawben wa mizi. Min d-nwim. Tsemma min d-nwim. Tjebdem tizizwa ɣur-kum, ay imcumen-a. Lmuhim, nhar 10, dagi Barcelona. Lmasira. X min itewqiɛen i Zefzafi-nneɣ, x min itewqiɛen i lmuxtaṭafin-nneɣ. Da. Nhar n lḥedd gi Katalunya, danitin. Nhar 10, lmasira. Nhar 16, lmasira. Nhar 21, lmasira. نحن في المسيرة. حنايا سير، سير، سير. حتى la finale. والله، ثم والله يعيشنا حماس ضدكم. تحياتي يا إثماثنا، والله العلي العظيم، تحياتي رشيد، رشيد الله تعالى. المهم، اش محفظ الله تعالى إثما، صراحة الله. Amna n Urupa, aya am ṭṭmeɛ, aya ɣisala. Qaṭṭaɣ ṭṭmeɛ, ẓamu ɣir Urupa. Iqqim gzɣa uquc, iqqim gzɣa yiɣes. Saɛwen d nnuqs, ntaxem ci aytma. Nqaṣen aytma di tasen zi Arif, u taxem ci ṣḥab Urupa, qad warid msaken xwaci aqan ɣdaytin. Saɛwen-nneɣ, xren-nneɣ. Ha, aqam ɣir yura ṭṭmeɛ. La izala. Iruḥ. Ci ḥaǧa ṭṭfiq ad wḍiɣ. Ci ḥaǧa wa ṭṭfiq ad wḍiɣ. La yemma. Bnadem issawar bcekl, wenniḍ itfhem bcekl. تحياتي خويا كمال، محمد، عزيز رحمه الله تعالى. المهم، ṭalbeɣ-akum umatneɣ, ila zuɣ ssiwreɣ, cwi kan, ila xedni haniya ssiwreɣ war d abbaḥ. Laḥqac ur denni ḥaǧa. Qa ssiwreɣ akis, agud umatneɣ Fikri. Di screen, wah, Fikri di screen. Min ak issiwel pauvre, ak issiwel denni haniya, ssiwel. Walaw nni sswaya. Ar naweḍ lḥel, mi jdek dikka bana ya jajmur. Tsemma qqim Australia, win ak puq, iga lɛalama danite, iga lɛalama wahaqat, iga ɣer ḥya nnay, u tsud isqaden Daɛic waqila minna, qa warni xaṭa, ya Kamal. A xuya Fikri. Qa war nni-ten-ttehhmen s Daɛic. Ca mi d-ɣasen dar, qa lbulis ssnen-ay, ssnen-ay daydi. Lbulis n Katalunya. Ssnen-ay min ɛni. Ssnen-ay, bzim ṭaq, ṭaq, السلام عليكم. 17 ḥasen aqd ntarin ṭakis nqa ḥasen nna. Ya la mnami, min dagani. Ca ad ffɣeɣ g ccariɛ, ma hač mi ɣas wuḍeɣ. Hač mi ɣas wuḍeɣ, ma yeǧǧa ijni issni. Eh wallah, aqqa ɛand ssawir, ad ɛawsen akken ur ǧi iɛrif. Arja. Lḥama ssawir. Iɛder-ayi uweṣṣay, Naṣir, iɛder-ayi uweṣṣay. Yenna-yaɣ ad taḥeḍ ad tawiḍ yeǧǧi s uɛeyyaci. Ay uweṣṣay Naṣir, iɛder-ayi uweṣṣay. Yenna-yi ɣak ad traḥeḍ ad tawiḍ yeǧǧi s uɛeyyaci. A wallah ila lḥesra. Ya yenni ntama ɣer Lmeɣrib. Aywa. Nniɣ-akum, nniɣ-asen ṣḥab Urupa ɛawed, ur sen-iɛǧib ci lḥal. Ayenni daydi nniɣ-asen nekk dxal-asen lmuɛawana. Nekk dxal-asen kici n ḥwayej. Wa ɣasen lxayrat g Lmeɣrib, ḥuksen da, tḥewwasen, sma ḥuksen g Lmeɣrib, ur sen-ḥuksen da. Nniɣ-asen giɣ-asen ij lmajal. Giɣ-asen ij lmajal, nniɣ-asen cuf. Neccin ddunya haniya, nessen acku min teɛnim. Walakin Katalunya niɣ Sbanya ya, ɛad ur ssinen ci min teɛnim. Nṭalab dagikum, ffɣem-d ɣer lmuḍaharat, ffɣem-d ɣer lmasirat, aytmatneɣ tqejjiɛem, txenɛem ifassen. Ac min da ɣa yucwin? Acqa lḥemdulillah, ɣa g Lmeɣrib, ɣa i taddart, ɣa i lɛimara, da qa txarrasem. A wallah, tumma wallah, mura teffɣem ad tnaḍrem akken ad taḥakum, neccin kakum kksen manayenni, acu ma ɛerra Lmeɣrib. Ad nḍḥek akakum, ur tgdem ci. Rxrawat. Awah, lmuhim, ad ɣic d mathalan, ad ntsir, ur ntsir i ḥedd, walakin da Saɛid. Ad tsir xuya Ḥmed, xuya Ḥmed. Ḥmed, ad tsir Ḥmed. Ḥmed. Tḥessan gi ssuq. Nas gi ssuq. Gi Puziddu Imzuɛen. Ira tḥessan uqiḍun uxra asen caf naysa. Uma het xuya Ḥmed, iɛder Teḥsinan. Ma tessneḍ ma wiḍ Siman xezzaɣ gi tizi. Wallah la Siman. Nniɣ-as Ḥesna Teḥsin ssani, di Ḥesna kulci. Ṭa, mi zka Teḥsin iqelleɛ arba. La tfeḍḍel a xuya Ḥmed. Ma ɛaqes dagi Barcelona ma xuya Ḥmed. Aci ḥfeḍ Allah taɛala, tmennaɣ ad k-iṭṭef. Ad uma Saɛid, Saɛid, aẓaru. Aẓ a xuya Ḥmed, walu. A xuya Ḥmed, tewḍiḍ, xnunseḍ, zmeḍreɣ a xuya Ḥmed, qa tewḍiḍ. Ak d-ɛawdeɣ a xuya Ḥmed, ak d-ɛawdeɣ, ur ǧi lmuckil. Zmeḍreɣ, zmeḍ, qa tewḍiḍ. Yalla ɛawed a xuya Ḥmed, zad. Ana ɣa, aytma, lmuhim, ara kem kic uqzin, qa inu. Ara tmenḍaḥt xir, hadi npuhi min wasad, yalla. تحياتي حسن. تحياتي يا أحمد. Amliḥ cima. Amliḥ, aqad tsellek. Aci ḥfeḍ Rebbi, a wallah ila tawi daydi s temjanni billah. أقسم بالله ila tawi daydi s saxi. Wallah ra tṣuḍut, wana ḥa nṣuḍ s lmalik. Ya laṭif. Amu ɣ mliḥ cima. Mliḥ, ma yeǧǧi, ma yeǧǧi ɛaqed. Aqay dagi brani s a xuya Ḥasan. Acqa ma yeǧǧan iserman, ha, ya win, ha. Anqen iserman, wallah ira dan din da mxiyya a weddi a xay. Ɣa iserman din mxiyya, qad das. Ye, ye. Am cu zgen saɛat min waḥid iwham din. Ye. Aqa ma yesplasiɣ, aqa ma yesplasiɣ, ẓara, aqa ma yesplasiɣ. Aye, amu ɣ kulci mliḥ. Aqa tsellek a xuya Ḥmed, tsellek. Tsellek. Ɛla kulli ḥal. Aswagi, ina gi blanis, nhar ḥed gi blanis. Ana lḥedd lmasira dagi, lmasira tqeɛɛed. Tqeɛɛed kulci. Wellah ta ad neɛda, ad xedɛen di smuɛ umi ɣarneɣ iḍan. Cek ma lqat meɛqul ma. Aqa ta lkumuṭu-nni, aqa lkumuṭu-nni, teɛni. Aci yeɛwed Rebbi a xuya Ḥasan, wellah ira baz. Aci yeɛwed Rebbi. Maca ur ẓriɣ ḥsen di Buzid, ur ẓriɣ ḥsen, ṣaḥ. Wa melleɣ teḥsinet, melleɣ amkan-nni, melleɣ inat-nni, yam, inak ɣa iniɣ, wellah ur din ca, ya xuya Ḥasan, ur din ca. Ṣaraḥa tuqal, ur din ca. Steɛmaren-aneɣ dinni, steɛmaren-aneɣ dinni, yam, ha icekkamen, ha rmexzen, ha inat, ur din ca deg umkan-nni qaɛ. Wellah ma din ca. Nec wellah ma din ɛeqbeɣ ɛad. Ṣafi, yasṭa. Nec ad tteɣ daɣ, ta dak sin ssenduq. Min din ɣa yeg, min din ɣa yeg? Wa cuf, amen ẓeyyaḍ, wa yemḥam kulci, madam qqan-ak ɛdad, ɛdad. Aqraɣ daɣ kis. Wellah a ṣaḥbi, yenɛel Rebbi jedd n inat am ya. Bnadem yeffeɣ a ṣaḥbi, iṭaleb ljamiɛa, iṭaleb lmeɛmel, iṭaleb mami ɣa xedmen iwdan, 20 sana, ɛad cek ad tnaqec dak, ad tessiwed dak yina, ɛad ɣa-k min d-asen ɣa din yina, yina ur kis-n iǧǧi wawal, yina ur kis-n iǧǧi wawal. Lḥaṣel, ṣaraḥa tuqal. Iy wellah, ur din bu iwdan ci, ur din ci. Ur din bu ddula ci. Xab aẓawat-nni. Ddula ukarṭun. Iy wellah a ṣaḥbi. Ddula ukarṭun, yenɛel cciṭan ḥraymi kaɛ. Wa qqan-ak ɛad kis neqqim, kis nessiwel, ur kis-n iǧǧi wawal. Silmiya, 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 ur jjimun unni. Acu teqqar silmiya, ɣa-k s uqabu ithellak, s uqabu itaẓẓay-ak ixsan, itaẓẓay-ak deg waɣ, acu teqqim dagi, yetfu. Nijin, nijin, nijin. Wellah, a xuya Ḥasan, wellah. Ɣar ɣur-i bad ittuqez. Wellah lɛaḍim, ur neɣ bad ittuqez, a ṣaḥbi. Ɣas da yid ma da groupe, qa ur nemmam, bad ittuqez nemmam, ɛadi. Wellah, a ṣaḥbi. Ma ntamri ɣar-neɣ cci, ɣar-neɣ d amuwaṭ ḥsen zi tmuwaṭ-nsen yina, ṣḥabi ṭana yina. Wellah. Wen ɣad ẓaḍ mi tafis tbeɛd aqzin am ya, tiɛicen am yiṭan. Acka tas da yina, min da ɣad gda yina. Ay deg mika. Wellah ira mxiyya, walakin sɛif fennaɣ tmarka-nni. Ay deg mika kfus wa yetɛebbajin. Ay deg mika kfus wa yetɛebbajin. Wa tɛif lmakla-nsen am yiṭan. Yetsuḍ tkerbinaw, yetsuḍ tkinat am ya, gin daɣ am yiṭan. Wellah lɛaḍim, zmar-nni. Automatique, itari daki dar fdit kay. Haw, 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 automatique, ḥram. U iwḍeḥ. Ya Laṭif, ya Laṭif, lkaritha, wellah ira lkaritha. U da ci, wellah ma da ci. Ana, walakin ana. Cuf, arezq-inek ma. Wellah ma ǧi. Lḥemdulillah, umnam ɣas lmihna-ines ad iqqim daɣ ad iseṭṭer dani tiṣafi, yuɣ-ak min din ɣa gid garif. Ḥsan, Ḥsan, ɣas merma, d bdi. Aw ǧi marka-yagi ki ixeddmen da pubri da jmaɛ da čaṭara, wac kaɛ ksna dinak. Wellah ḥama tiri d mliḥ, in ca Allah. Uqsim billah. In ca Allah, in ca Allah. Ala ɣazmeɣ da ij n ṣṣalun, in ca Allah, ɣazmeɣ ṣṣalun, am ya qeddmeɣ da kidi, ɛacin, am ya ɣazmeɣ da ij n ṣṣalun d abbaḥ. Ad jɣar ija, di mɣa ɛla zibani, ad azal ḥesneɣ. Ṣafi, ɛla dak ḥesneɣ nnit. Baṭel, baṭel. Irifiyen am ya baṭel. Baṭel, la, la, ad azal kulci. Ad azal kulci uqabel. Abu Ḥasan inu, Abu Ḥasan inu, ad ṭṭfeɣ da ddat, in ca Allah, ad ṭṭfeɣ ixef-inu wa am ya. Aytma zi Arif am ya, win dɣa yasen, bra iḥerreg-d, niɣ ci n ḥajet am ya, merḥba bis Ɛziz Ḥmed Lḥellaq. Merḥba bis, ad iṭṭef ixef-ines, cahar, cahrayn, lmuhim, ad iṭṭef ixef-ines. Wa xuya Ḥmed. Iṭṭef ixef-inu wa. Wellah, awal ad qqajeɣ, jamiɛ aytma mi d-yusin d jdid, billah la nemsawal, laḥqac mi zi ɛanan, ssnen lmuɛanat d beṣṣeḥ, maci am yinni ki da 20 sna, u ssnen min din. Fehmet? Iwa, yeɛni, kul waḥed-nni, yeɛṭi yeḥfeḍ Rebbi lɛalamin. Ɛacar, bni ɛacar. La, qad. Ɛacar. Ya Allah. Nessan lɣurba acḥal teswa a xuya Ḥasan, teqseḥ d rḥal. Ay, ay. Iwa, wellah. Lmuhim, ẓriɣ aytma-tneɣ, yinni d-yusin d jdid. Tɛawanen aytma-tneɣ di dari lweḥṣen, zi yinni da yedin, a ṣaḥ. Wellah lɛaḍim. Wellah ta d kiɣ da ddat, nɛma si ka teffeɣ da ddat, xas iḥerrag-nni dɣa yasen. Wellah, dɣa yasen am ya. Billah lɛaḍim, azgiɣ ur tsemma lmaḥal, ak setten xemsa setta. Aw da teffeɣ ixef-inu wa, uqsim billah, a xuya Ḥasan. La, ccix, wellah taɛala, a xuya Ḥasan. Ad nṭelq, ssi ɣa nṭelq, ssi ɣa nṭelq, mi yusi dama. Wellah ma teɛdiɣ, a xuya Ḥasan, wa xas ak is-ṭṭseɣ ccariɛ. Ya wellah. Amen, iqqa, amen. Ckeṛ taɛala, uma kam ya, ɣas ak s-tagreḍ, ɣas ak s-tegged am ya, lḥuq, ma teqseḥ tani, timru ak daɣ uma kam ya, iqseḥ lḥal. Lḥal, iqseḥ lḥal. Uma k-d beṣṣeḥ, uma k-d beṣṣeḥ, ṭifi ɛanaki. Iɛic-ak lmuɛana, qad. Nican, nican. Wa da ɣir da nessawar s Arif, Billah ma ssnen min tewqiɛen g Arif. Wa d iwdan n Mẓewwa, ma neɛrif, ma neɛrif, d iwdan n Mẓewwa, wa iẓar g ssariɛ itbeddar ccariɛ. Aya urezg-ik a mya, kada. Ukit waxxa d awen-nɛebbaḥ a mya. Amray beɛda rqenḍat mi ɣa ṭṭseɣ beɛda, qa xecceɣ da a mya ɣas iqewḍ-iɣ di ssmam. Amray beɛda rqenḍat, ina iqa rqenḍat-in tin, teṭṭsen diha ḥa ṭṭseɣ. Wallah, d iwdan billah ma k-timmet. Rizet. Nniɣ-ak. Ih, wallah. Ama cabaṭa llan, accad g Arif, ac temjayn. Wallah lɛaḍim, a xay, Arif-nni, Arif-nni dak selma. Wa ṭabɛan Arif d iwwaɣen, wa teɛqalem d izeggaɣen. Wa teɛqalem. Arif-nneɣ d acwi, a xuya Ḥasan, billah lɛaḍim, lmakla-ines, d udin-ines, a mya, fhem d bnadem d addat-ines tameqqrant, istrem d aɛebbaḥ, d iẓit, gi kulci, kda, a mya, walakin sɛi fennaɣ lmarka-nni, aɛudu billah, aɛudu billah. Aɛudu billah, zi lmexzen, aɛudu billah. Icweh, icweh, ya Ṛebbi, ak ma ɛedda lḥal, ya mezyan. Icweh, ma ḍaḥ dak stqeblen, wa da walu. Ma kari fi walu. Da billah lɛaḍim, ara s-iquǧǧi di Irifiyen a xay. Nec ad wa kontra-nsen imarka-nni. Ad ṭṭfeɣ da ddat qa kas-geɣ am inat a mya, u tsemma ad jjeɣ xas iḥerragen. Amrika. Fhem la. Billah, ta ad xedmeɣ nec iḥerragen da gi Branisa a mya. Ad neṭṭef lɛimara, qaɛ, ad neṭṭef lɛimara. Uqsim billah. Ad ṭṭfeɣ da ddat, uqsim billah. Win d-ɣa yasen a mya, tilifunin wa tg Facebook, win d-ɣa yasen ad yas, nɛam, sayik ad yeṭṭes, ad isew a mya, ḥtta ad inṭaleq. Ad yawi APTC. Wallah. Wallah, Amrika. Wallah, a xuya Ḥasan. Billah, la tɛawanna mcek, xedren daɣ di nnaḍ, wa ṭebban ccahada-nsen, aytma-tsen, zedɣen, jemɛen aytma-tsen akid-sen, tɛawan-ten, wa sin txettem iwdan, subḥan Allah lɛaḍim, Irifiyen d iḥariyen, tsemma nɛic lmuɛanat. Hada bnadem iqqar-ak, anec d Arifay, nniḍal, mwasqana, ljemɛiyya, llejna, walakin lmeɛqul. Iwa ṣafi, iwa ṣafi. Iwa ṣafi. Nec wallah lɛaḍim, a xuya Ḥasan, min ak ɣa iniɣ, aqay da, wallah ira aqay da, wallah lɛaḍim. Lmuhim. La, la, Branisa ṣṣfa. Ih. Iwa, ac iḥfeḍ Ṛebbi a Ḥasan, ac iḥfeḍ Ṛebbi, ad nmun seg wass iɛaya. Lmuhim, akk nebdu kan lxiyar, lmuhim. Ye, ac iḥfeḍ Ṛebbi a Ḥasan, ac iḥfeḍ Ṛebbi. بارك الله فيك أخي، بارك الله فيك. إن شاء الله، إن شاء الله. Aqay min dakum qqaɣ, aqca. Aqay min dakum qqaɣ, nniɣ tɛawed, nniɣ tawala, da ɣayt min ramzi jdid. Tɛawanen aytma-tsen, ɣasen rreɣba, ad bedden. Ṣaraḥat Allah, ad bedden, ad bedden, tsemma, ad bedden. Ɣasen rreɣba, ad bedden ak Saɛid, Saɛid. Salam Saɛid, ha? Tfeḍḍel, tfeḍḍel. Iwa, zid. Tfeḍḍel, iwa. Merḥba. Iwa, merḥba, iwa. Iwa. Tfeḍḍel a umma, إن شاء الله تعالى. Lmuhim, cekka aytmatneɣ nnaṣiḥa di ticent ṣebḥanin. Cekka bzaf d aytmatneɣ. Sawar daki gi Messenger. Ṣaraḥa Allah, teɛjib-ayi lḥal, mi ttafeɣ aytmatneɣ. Wallah lɛaḍim, uqsim billah ya aytma. Cu tenwiɣ ca ad neffeɣ ɣ-aman-ayi, niɣ, tsemma twarid, ɛemmas ur gir ɛeqli-inu, gar 2019, tsemma ɣa nessawar g live, nessawar dak waya waya, dak waya waya. Nnaṣiḥa ṣebḥanin. Nessawar dak waya waya mliḥ. Ɣaya wa rabbaḥ. Ṣṣaraḥa Allah, ɣaya wa rabbaḥ. Akum iniɣ 99% ɣaya wa rabbaḥ jar-aneɣ. Wa ma yeqqim ara ruxa ɣa tsemma ɣa gi ccariɛ wa nẓeyyar mliḥ. Ɣa nẓeyyar tiɛegwaḍin gi ccariɛ a aytma. Ɣa nẓeyyar tiɛegwaḍin gi ccariɛ. Tfeḍḍel uma Saɛid, Saɛid. Mbeɛd ad tessir a xuya Karim. Qqim akin a xuya Karim, ad tqaṭri Ɛebbas Xuziza. Ɛebbas Xuziza, a xuya Saɛid. Ɛebbas Xuziza, tfeḍḍel. Saɛid, Saɛid. Ɛṣir zzebzabi izedɣen. Ala, la, السلام عليكم, azul, marra. Ḥasan, ijj n ttaḥiyya, ijj n ttaḥiyya ɣ Ɛizi Ḥmed, Lḥellaq-nneɣ n yimzuran, ijj n ttaḥiyya tameqqrant i Umat Ḥmed, ijj n bnadem, mi d-akum ɣa iniɣ. Ixeṣṣ ad tessnem, ha? Maca tessawalem wahi, ixeṣṣ ad tessnem bnadem-nni. Acu, aytma s kulci, maci ɣa netta wa. S kulci aytma-s, baba-s, Allah iɛemmer-as sselɛa. Lmuhim, mi xezzuɣ kik ssiwleɣ ssid-nni la ssawal di lǧinit, mu ɣas-qqaren Fikri waqila, mu ɣas-qqaren. Awar d abbaḥ, ɛafak, awar d abbaḥ, a xuya, a xuya Saɛid. Wellah ma ssiwleɣ awar abbaḥ, a xuya Ḥasan. Ẓriɣ ibluka-yi, mi ẓriɣ ibluka-yi, giɣ-as tilifun i Tuhami, a Düsseldorf. Nniɣ-as iwa ma Tuhami ma ibluka-c, inna-yi ibluka-yi. Nesteqsa ci n ddrari nneɣni amya, yufa kulci ibluka-yi nneɣni. Asmi ẓran ibluka, min d asen-yan ci n ibluka-yi ana. Tsemma qqimeɣ deg-s ḥiran. Ɛaqbeɣ-as ṣṣefḥa-ines. Ami ɛaqbeɣ-as ṣṣefḥa-ines, xeẓẓreɣ deg-s, ṣafi, ssneɣ ixḍan ibluka. Cuf. Tafahum, ɣadi bzzaf iḍuran s lḥsabat. D jdid, teggen-asen ismawen-nneɣ, teggen-asen tin. Tsemma maci muckil, bnadem ixeṣṣ ad yessexdem leɛqel-ines. Wac cek niɣ nec ad ukkaɣ d beṣṣeḥ? Wac nec zeɛma, tsemma wac aɣ-sɛameɣ ad ukkaɣ i bnadem bidun ci n ssabab, amya, tsemma, ixeṣṣ ad yessexdem cwiya leɛqel-ines. Cḥal n tɣuradin, ukan tagi daɣ iwdan, haniya, maci d muckil, iruxen. Iruxen, la yawm, ttɣimiɣ, ttnaḍeɣ i win d-iqeddcen nnaṣiḥa, ma win d-icen. Ixeṣṣ ad aɣ-ibluka, maɛlic, jdid. Win d lḥayat-ines ccexṣiyya-ines, ak sigmin ixeṣṣ. Ama ibluka, yeɛni, neqqim. Awa, lmuhim, Allah yeṣleḥ, Allah yeṣleḥ, Allah yeṣleḥ. Amin, amin. Amin. Ma aqd-ik i lḥebs. Dima Zefzafi ɛayic, Zefzafi Allah yeṭleq sraḥ Zefzafi-nneɣ, Sidi Ṛebbi taɛala. Win iǧǧan ḍidd n Zefzafi, aqad ḍidd-nneɣ neccin kulci, aqad ḍidd n Arif. Ḍidd n Zefzafi, yinni qqaɣ-as nekkenniw, ila mezbala ttarix, ɛayic Zefzafi lbaṭel. Aqqan-as ṣṣindid, lbaṭel Naṣer Zefzafi. Iḍeḥḥa x Arif, x Arif. Imi qqar qa ḍeḥḥiɣ nican. Taḥiyyati Ḥasan, inuk mejhudan teggiḍ, Ccix Allah taɛala. Ccix Allah taɛala, zeɛma ɣa ma qeddritin. Taḥiyyati, Ccix Allah, xuya Saɛid Saɛid. Ccix Allah taɛala, xuya-tneɣ Karim. Ad sriɣ xuya-tneɣ Karim Budhan. Budhan. Ccix Allah taɛala, xuya Budhan. Aci teɛjeb ay dhen. Tfeḍḍel. Tfeḍḍel a Umat Karim, ɛebbes xuziza, ɣas ma cwadi. Ɛebbes. Taɣza ma cwadi. Taḥiyyati xuya Ḥasan. Xsab lḥcima. Lḥemdullah, ci bckal mliḥ. Ala muwaṣqan, lmasira tqarreb-d a xuya Ḥasan, ɛlayna. Ayyih, ayyih. Nhar 16 in ca Allah, yak. In ca Allah. Netmenna zi aytmatneɣ Irifiyen ad ffɣen di kkat nhar 16, parce que d ijj n muḍahara, bac ad nemmer inat-nneɣ, ad nemmer ṣṣut-nneɣ, ad nemmer i lmexzen i twara, bi annahu neccin ɛad nedder u nemmut ci, fehmet? Mana tmenniɣ zi aytmatneɣ Irifiyen, yeɛni, ad ḍharen bi quwwa, bi kathafa, yeɛni, twara, fehmet? Lianna lmasira-ya tani tuc ijj n ṣṣura tsemma qqaɣ-ak amya ɣir lmexzen, ijj n message i lmexzen. Fehmet? Manaya neqqa netmenna ccifa lɛajil i wetma-tneɣ Naṣer Zefzafi. Inat-ines deg lḥala-ines ṣṣiḥḥiya. Ɣir xburat-ines annahu qa yehrek, fehmet, la walu, tsemma lḥala-ines ṣṣiḥḥiya-nni. Netmenna-yas ccifa lɛajil, fehmet? Mana-nni, fehmet? Din Kaṭalunya, din ci muḍahara ma Ḥasan? Aqa din nhar lḥedd, nhar 16 zi, ana nhar 16 qal. Nhar 10, nhar 10. Din lmasira weḥda, xmana mi d-tuqiɛ bunata-nneɣ, tlata-nni umat nɛawed. Mani? Tsemma twarid, ci nnas zwa, tsemma di ɣayni, ad ffɣen aytmaten, ṣṣaraḥa, tɛanan, tɛanan, u tɛanan, kulci tɛanan. Dda xuya Ḥasan, dda, ɣar ḥebsen-nni Ɛukkaca-nni, yeɛni, qa tsemma qa lajwa-nni dinni, yeɛni, muwaṣqan, muɛamalat lmexzen ɣir insaniya, mana-nni, ẓun ami ẓar bi annahu tsemma, Hada min ma ɣa tsemma ɣa ijjen-nni, mi tsemma ijjen maydan waḥci ya ṣaḥbi. Xaṣṣ iwdan-nni tɛamalen ɣasen wa linsaniya. Ma wa dak iẓar. Ha? Wa ɛammi, neḥna qa lḥayawan, ḥaca tsemma mara. Wallah ma yemken ad yebra ɛammi. Akter zi lḥayawan. Lḥayawan, a xuya Ḥasan, ɣas tafed mi rra'fa-nni, ɛendek ci ḥaja n rreḥma-nni, rra'fa-nni. Inɛdan lḥayawan, a ṣaḥbi, akter zi lwaḥciya, a ṣaḥbi. Ɛdan lwaḥciya, fhemt? Itwara الإنسان أنه غير إنسان، fhemt? Itɛamal ci s ijjen-nni أنه. العلويين، العلويين، يعني العلويين، wa din ǧi nnuɛ ixeddem din العلويين. Ay, a xuya Ḥasan, qa iwdan-nni, a xuya Ḥasan, mačči bu nnhar-a i ten-nessen, a ṣaḥbi. Qa iwdan-nni zi ttarix n ccɣel, a ṣaḥbi, zi lxemsinat, a ṣaḥbi. Zi lxemsinat, umi ra yeǧǧa muɣasqan, umi ra yeǧǧa tsemma qa lxemsinat-nni, neẓra zak-sen leɛjeb u reɛjayeb. Ma nnhar, manaya, a xuya Ḥasan, ma d jdid, ma. Qa manaya wa ǧi bu d jdid. Manaya wa ǧi bu d jdid. Manaya tsemma qa wa ǧi bu d jdid, ɛad Irifiyen, ɛad manaya neẓra d jdid. Manaya nessen-it, cḥal zeg mi nessen, fhemt, ma lla walu. Idan, muɣasqan, yeɛni, min tentaḍar? Min intaḍar tsemma qa zi ddula daniti? Ya tentaḍar ɣa muɣasqan, ɣa muɣasqan, ɣa lɛunṣuriya, ɣa muɣasqan, qa laḥkam-nni tsemma 15 sna, 20 sna, ɣa mya bnadem ticcen-as tsemma aḥamuc d ameẓyan qaṣir ticcen-as 7 snin, 8 snin, tsemma min ɣa k-iniɣ, tsemma ddula mujrima, fhemt? Ddula mujrima, tsemma, wa teǧǧi am nettat ɛad tiri ɛad xedmeḍ, fhemt? Afitar. Fhemt? U manaya ruɣ neccin netmenna zi min d-iggwan lqadim ad yiri d lemliḥ. Kulci ackal niḍaliya jehden tamya, fhemt? U ma ɣ ẓar neccin lḥirak iggwa mliḥ g Urupa, tɛawed aytmaten g live ssiwren, lḥirak iggwa mliḥ g Urupa. Idan, neccin ɛla xir. Neccin aqa-neɣ bixir. Fhemt? Manaya nni ixeṣṣ, manaya nni ixeṣṣ. Lmuhim, a xuya Ḥasan, thella g ixef-ik, taḥiyati, u ac iḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin. Ssalamu ɛlikum. إن شاء الله تعالى. Taḥiyati d umatneɣ Karim, ac iḥfeḍ Allah taɛala. Ac iḥfeḍ Allah taɛala d umatneɣ iɛezzan. Cḥal ssaɛa a aytma? 11 u ṛebɛ. Saɛid. Saɛid Larḥuzi. Tfaḍḍel. Arid a umatneɣ Saɛid. Arid ac nqeddem, arid, arid, arid. Saɛid Larḥuzi, nak fikri. Aq, aq. السلام عليكم. Azul, azul. السلام عليكم a Ḥasan. Azul a umatneɣ. Uɣ, mliḥ cini? Nsellek, nsellek. Yak mliḥ, iǧǧa argaz. الحمد لله. Azul, ak-ssiwreɣ x ijjen iǧini mi x nessawar fikri. Ayyih, ad iḥfeḍ Allah taɛala umatneɣ iɛezzan. Wala ḥaja nni ssneɣ, ḥaja tranquille, a Bu Ḥasan, fhemt? Ayyih, ayyih, ṣraḥa Allah kulci tranquille, سوء تفاهم yuqeɛ di nnuṣ, mais المهم, acku ɛemmer ǧi vidéo ssiwreɣ ṣṣraḥa. Ra qbiḥ, ra mezyan, fhemt? Lxawana, Bu Ḥasan, Yuba, d Laṣruṭi-nni, d wenni ɣasen g Lɛerwi, muɣasqan, Cɛayb-nni, ma muɣasqan, lhemm-nni. Ayyih. Ac ma ssneɣ ci, nec beɛda qqimeɣ ṣewwḍeɣ. Wami ufiɣ aman, ur ssiwreɣ temmani. Ni ɛfan, ni d abbaḥ tsemma, waxxa ijmur tisqac awdu, nas taḥiyya taqraɣ-nni. Ṣumut, ma ṣumut, ṣafi, min azya. Awr ḥafḍ tcexti ka ayyam, ayyam matna, sqadi ɣas awdu d abbaḥ, awr subḥan. Lbaqi. Uni d uma ki wuna xinti a Bu Ḥasan, wuna xinti, ṣafi. Nec teɛṭa, nec teɛṭa, ṣaraḥa Allah. Akken ma kum muḍar agi simant yak. Walu ma tinu. Acni dagi Madrid, walu, ana d ɣa ɛiyyacin, Irifiyen d iɛiyyacin dagi Madrid. Aruɣ, aruɣ, cwa, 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 ɣadi ɣur-mi ḍara, in ca Allah. Ana d Aḥmed nni rqiɛ, ad tesriḍ xas yak. Ej, da, da, Barcelona, ej, da, da. Awen ixṣ iqsber, d axnaw-nni, fehmed? Wala ḥfan ɛafak, ad tfarruj dagna, perdona. Tfarruj dagna, perdona, Ḥasan. Bala Ḥasan, taḥiyya niḍaliya, u Allah yerḥem lwalidin, mi ɣ-tegged kulci, vale. إن شاء الله تعالى، إن شاء الله تعالى. Venga, xir, hasta luego. Saɛid, nḥel tfɛa. Aw Saɛid, nnamu hay, fi ɣand twalim deg live, ixsem, wala, wala ifaḍ n Bujiba, walakin Bujiba aqij mustawa tfarruj dak si wala ṭas. Walakin الحمد لله، الحمد لله، cwiya tfarruj dak qlil. Tsemma cwiya n liḥtiram mliḥ. Ṣebḥet kulci. Taḥiyati Ɛizi Ḥmed, Ɛizi Ḥmed nneɣ, Ɛizi Ḥmed, baba ameqqran, baba-s Naṣer Zebzaf, ad t-yeḥfeḍ Llah taɛala. Ad t-yeḥfeḍ Llah taɛala. Wa mi iraḥ Masin, tsemma yejmeɛ Irifiyen ma uqeṭṭin, uqeṭṭin. Aḥrar, ma qa ci taɛweḍ ɣir aḥrar, ɣir aḥrar. Qqaɣ-as i Ɛizi Ḥmed, aqq-d zzak. Billah ila aqq-d zzak, Ɛizi Ḥmed, raḥ-d ẓrat-inu. Raḥ-d ẓrat-inu, raḥ-d kuḥt-inu. Raḥ-d kuḥt-inu, raḥ-d. Raḥ-d kuḥt-inu, raḥ-d Ɛizi Ḥmed. Ini-as aqq-d zzak, ya sami Ɛizi Ḥmed. Ya sami. Ya sami Ɛizi Ḥmed. Ya sami. Ya sami Ɛizi Ḥmed. Waqas? Raḥ-d rebḥa. Ya sami Ɛizi Ḥmed, ini-as aqq-d Ɛizi Ḥmed. Waqas Ɛizi Ḥmed, aqq-d. Ini-as aqq-d Ɛizi Ḥmed, ini-as aqq-d. Waxxa, amin, amin. Amin. Ad yeḥfeḍ Llah taɛala. Qa cni qa lhadaf-nneɣ d iḥamucen-nneɣ. Amux rejdud-nneɣ mmuten xna. Cni in ca Llah nefs lqaḍiya. Ṣṣumud tumma ṣṣumud, taḥiyati Ɛizi Ḥmed, tsemma mi d-ɣini, ad tbeddel aznur, a Ɛizi Ḥmed. Ṣṣumud tumma ṣṣumud, a Ɛizi Ḥmed, qa billah ad tbeddel aznur. Akfa ɣer live-ik, wallah yejɛel ci baraka. Ad tbeddel deg live, waqaɛt n hezzan. Wa lmuxabarat tariḍ ta d hukwa tazzat bxada tken lqcuɛ. Taẓẓan ma yeǧǧa ci n ḥajet. Azerdi, yewweḍ leḥram, ad tselɣa din muk. Ɛlac kda? Tewqiɛ baɛtuna. Tewqiɛ. Wa ma rak kaẓina in ca Llah s lemjaya ɛawed. Oh, ya Ɛizi Ḥmed. Aɣa nẓa s lemjaya ɛawed. Iqqas aji tcuf hada infiṣali. Hada kixdem l'ajenda. Aɣa tfarruj dayi. Ad d-kkseɣ d amja. Aya ḥaṣel. Kulci min tessiwren jar-asen ya ḥaṣel. Manayen win tṣuṭ amja? Awaksax warrikum ha lmuxabarat. Aw ssin ca ẓar, cemmer mada tqaɛda, ẓar mada tqaɛda. Wala. Wala, da qsaḥ, da zzman, da waxa lmuxabarat, da zzman. La, la, ma tekci qmuni tɛeffet, la. Wa ṣafi. Ini-as Ɛizi Ḥmed aqq-d zzak, ini-as wa ṣafi, wala, wala. Ini ɛac Rrif, ini ɛac Rrif. Qim, qim, qim. Ini لا للعسكرة، لا للعسكرة. إيه. يلا، wa ṣafi، لا، تعقد، واحد. صافي، وقف. ها، ما غادي صار باش نكون، صار باش نكون بوزات. إيه، يا المخزن حصرم. لكن السلام دي بوالين، السلام دي نقد نفع solution. شي السلام دي غير المحبة، غير حاجة تبعت. وازو غير غربن. السلام تكني ويجون كيدان. يلا، السلام دي جون كيدان. خاصة ما أضرق بيجون كيدان كي الشوارع. يلا، ما نتغربن. باي باي. يلا، لازم باي. تحت عاش الريف. مزال العسكرة. أي حني. من حني، قصرين ديال حني، يا. يلا، وصفت سي. أي حني. زين حني. شوف، محفظ الله تعالى يا إثما. يخص غنبدا تاكا إثما راه يجي نعرف. مين تغينين؟ مين تغينين إثما ذنا زير حبوسات؟ مين تغينين العائلة تنسن؟ مين تغينين زعرفنا؟ أنا صور دينيس، أنا صور دينيس، صاحبي. أنا صور دينيس. تسمى مين تغينين؟ نيشان. هاد قود قود نيشان مين تغينين مناقة. قال لا، قال رأيينو، الفكرينو، قال شني أوروبا. ياك تعجبك ما يونيزا. مين أوروبا؟ ياك خرج ما تصمت. ياك نورا ما تصمت، تصمت، ياك بوضن. قال تصمت، هي تعشكو. أيوس، خويا يوسف قصرينو. أطيح الله تعالى نهار حدد لي وكيل المسيرة. أي مرة راح على المسيرة تبغى شي غص ودني ما راح على المسيرة يوزي، راح شي قصد العسكرة. آخر حنطس صافي، يلا. نحنطس. آخر. صافي، وقف. القصد لا للعسكرة، تسقى المظاهرة. القصد لا للعسكرة، وصافي صارت وقف. قف واحد، صافي. يما. يا أخي، يما، واخا صافي، يلا، سنة. تفرج ديما، يلا، صافي. المهم، حمزة. أتسري حمزة، أتسري علي، قص عقد علي عبد. علي عبد، تفضل أخويا علي. أولا ذو علي، أضي تخنون سد، زبط عجاجت. أولا ذلين مثلا قد نيدي حمزة. Ad ɛali tbeṭṭim. Tbeṭṭim, texnunusem, ussam izi. Medden ɣir ɛankum lha ya weddi. Lmuhim, nhar n 10, zidin ayen da gi Katalunya. Lmasira n ṣṣumud. Lmasira n ṣṣumud. Lmasira, x aytmatneɣ, min das-itweqɛen i Naṣir-nneɣ Zefzafi, min das-itweqɛen i aytmatneɣ. Ur niṭmeɛ, ṣafi, ur niṭmeɛ. Qim, ṣafi, qim, ṣafi, ṣafi, yalla, sir. Sir, aqqa tesru, yalla, sir, aqqa tesru. Aqqa tesru, ṣafi, sir, tesru. Nhar 10 zidin 2:30, ga Plaça Catalunya. Ad neg lmasira, lmasira. Lmasira, negg uxiḍ, maci lweqfa. Lmasira. Tfehmem aya? Lmasira. Nhar n lḥedd. Lmasira, aytma suytma. Lmuhim, ssawḍeɣ ijj n sslam i ṣḥab Masindi-nneɣ, ṣḥab Imzuɛan-nneɣ, Arif-nneɣ ikmer. Lmunaḍil aḥraqan din ruq tnaḍel. Ci laqen tfarruj dakum, teɛjib-aneɣ lḥal, teɛjib-aneɣ lḥal bezzaf. Acu, Allah taɛala. Buenas noches, xay Saɛid. Lmuhim, cqa aytma, ad geɣ lmeqṭeɛ dakuḥ, ad qeḍɛeɣ live, theddiɣ i aytma lmuxtaṭafin, aɛebbeẓ kulci x uziza. Aytma, wenni ɣa iẓar uziza, ɣa xas iɛebbeẓ, qa tɛebbẓem x uzeggaɣ. خط أحمر. Ci qa nɛebbeẓ x uziza, yalla, acu, Allah taɛala. Qim ṣalat wala min, ti, aqqa tesru, ti. Yalla, waḥda music. Ti, aqqa tesru. Xir dqiqa. Lmuhim, aqqa deg ɣij, aqqa din Karim Murabit. Karim Murabit. Ɛemmeḍ x uziza, ya Karim Murabit. Nteqdar-ackum s waṭas. Lmuhim, nhar n lḥedd ɣarneɣ lmasira dagi Barcelona, lmasira x min itweqɛen i Naṣir-nneɣ Bubra, gi ssimana-ya aqqa iɛdan. Min itweqɛen i aytmatneɣ Ben Ɛisa, ara taysen tɛanan majmuɛa n temɣar. Kul ḥedd, aytmatneɣ iǧǧan gi leḥbusat qa tɛanan. Tɛanan majmuɛa temma, ha ttaɛdibat n lmexzen, ha ṣṣmeḍ, ha jjuɛ, ha war aɛeffan. Lmuhim, temma min iǧǧan lxabit gi ddenya qa xaṣ din leḥbusat. ولهذا neqqar-akum beɛd ɛla laqal, ɛla laqal g Urupa, أضعف الإيمان. Ffɣet lmasirat. Temma ur tɣas tɛaḍ walu. Gi lḥedd ɛan. Gi lḥedd, manṭiqa fin teggan deg nhurat nniḍen. Gi lḥedd. Temma kulci fabur, kulci. Qnun-iw. Semma wezzer. Zzer a ṣaḥbi, d Ayt Ɛmasin, qaɛ d ibriden, qaɛ d trinat, qaɛ الجوطية موجود, wezzer. Kamisit Ayt Ɛmasin, ṣaṣ, qij street da, ij da din. الحمد لله. Kulci aqqa deg Urupa. Ay, acu, Allah taɛala, umatna Ɛumar, umatna Ḥemza, taḥiyati kulci degkum. Ṭṭef tilifun, ṭṭef tilifun, inak ṭṭef tilifun Ḥemza. Nican a xuya Ḥemza, acu, Allah taɛala. Lmuhim, nhar 10 zidna yan, ɣarneɣ lmasira, u dagi Barcelona. Tmenniɣ zeg aytma twajaden dagi Katalunya, niɣ ɣin ixsen zi imukan nniḍen, zi Madrid, niɣ zeg ay amkan. Tmenniɣ zzakum ad tḥeḍrem, ad tḥeḍrem, ddunya haniya, ad tḥeḍrem dakina, laḥqac lmasira yetɛeqqad, x min das itweqɛen i Bunaṣar-nneɣ, g reyyam iɛdan, g reyyam iɛdan, zeg nhum, zeg taǧǧux, u taniyan, dikra am jeddi-tneɣ ameqqran, Mulay Muḥend, ɣas nhar n 6, iwdan ur zemmɛen ci nhar n 6, xeddmen, lmuhim, لا يهم. Ci nesmun-it nhar n lḥedd, bac kulci ad neḥḍer, kulci ad nget, kulci ad nessiwret. على الأقل أضعف الإيمان, tessen belli anna lmasirat, temma ur neqqar ci teggent kulci, walakin teggent ijj n ljuzء zi lḥirak. Temma xeddment ijj n ljuzء, cwayt lmasirat, cwayt lwaqafat, cwayt liɛtiṣamat, cwayt tibratin, cwayt awal xafa, cwayt, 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 qaɛ tnejmaɛent. Qaɛ manaya ixeddem i Arif-nneɣ. Qaɛ ixeddem i Arif-nneɣ, ولهذا nhar 10 zidna yan, lmasira gi Barcelona. Tmenniɣ, aytmatneɣ deg sin, gi Madrid, gi Bilbao, as-ɛawden, gi Madrid, gi Valencia, gi ayy amkan. Ad ksin nhar n lḥedd, ma ɣa lla, niɣ nhar n ssebt, ma ɣa lla, aytmatneɣ gi Biljik, gi Hulanda, waxxa gi Biljik nhar n 16, ssneɣ ira ssewjaden, ssneɣ ira masira tqesḥent, ḥtajent bezzaf timesrayin. Matalan Fransa, Hulanda, Aliman, waxxa ad ggen masira, inna-k wenni, beɛda bnadem temma twarid, ad iffeɣ أضعف الإيمان, ad iffeɣ. Walihada nṭleb-d seg-kum ay aytma. Nṭleb-d seg-kum ay aytma. Nhar n lḥedd in ca Allah danitin, u ad nqerran nhar n 16 zeg idnayen. Tmenniɣ zeg aytma s wur d ixsan ad ḥḍan. Nhar n 16 zeg idnayen, tmenniɣ aytma s wur d ixsan ad ḥḍan. وبالخصوص umatneɣ Naṣir Zefzafi, inna-kum نساؤنا خط أحمر. Yeɛni iqaṭeɛ barlaman ɛad ad ixdem. Temma ɣza ccahama. Ɣza ccahama, ɣza. Ɣza nniḍal, ɣza artiste. Awar isri iqaṭeɛ barlaman. G rrus n zzenqet. Temma g lmalayir n Irifiyen dinni. Yudef ɣer lḥebs, ttaɛdibat, d aɛmu, d dinat, awar billah ma ibeddel-it. نساؤنا خط أحمر. Rfeɛ tameqqant, ffɣen danitin. Lla, ixṣa ad nbeddel ci lɛulwan. Lla, qa masira tamexzanit. Ixṣa ad ibeddel lɛulwan, maca tamexzanit ad tbeddel lɛulwan. Ah ya weddi, wah. Ah ya baṭaṭa. Lmuhim. Nec qeṭɛeɣ live ay aytma, d uccaɣ xedmeɣ s uzir. Xedmeɣ s uzir ay aytma. Nxeddem s uzir. Ntxemmem s wa, wenni ixṣan ad ixdem, ixeddem g tmurt, ṣṣraḥa, maci d ixemmasen deg tmurt, waxxa tsemma qqaren-ak lḥurriya, tin, ta. Ticca kra n lqiɣeḍ, qqaren-as résidencia, ticca meḥdud. Tsemma iqqa-k d amxemmas. Tsemma twari ticna-k résidencia, tɣimi d axemmas, wa, tsemma, ixṣa-k, tsemma twari. Walakin aḥsen tamurt hiya d Arif-inu. Tamurt, aḥsen tamurt n Arif-inu. Wallah ma taf aḥsen zi Arif-inu. Walihada tamurt n Arif-nneɣ, aytma, testahel a xas nemmet. Testahel a xas neḥḍer leḥbusat. Testahel. Tsemma min deg ɣayni, asem d tuɛalawi, wa testahel min tegrux. Testahel ktar. Wa min ufin kunni ur jdud-nneɣ mmuten xas. G lɛecrinat, g lxemsinat, g tmaninat, lmuhim, kul ɛam tmettan. Aqan tkafaḥen ǧild uzir. Tkafaḥen ǧild uzir. G Arif-nneɣ, bac ad srin iɛgazen am Bunaṣer. Bac ad srin iɛgazen am Uḥemjiq. Bac ad srin iɛgazen. Tsemma raɣma ttehdidat-nni s-nteggen, raɣma tsemma lxedmet-nni ixeddem, tsemma bnadem itnekkar s ttaɛdibat-nni, ssray-d iɛgazen, ssray-d labṭal, ssray-d iwdan ɣrin. Waxxa ur nesɣar ci lmexzen imma ǧasen ɣer lkalax, maca taddart-nneɣ g Arif, ssray-d iɛgazen. Aqa Ɛizi Ḥmed, cenna mara inna-s wawu. Ɛizi Ḥmed, cenna mara, cenna mara iffeɣ-d ad issiwel, cenna mara yusa-d Awrupa, cenna mara tfuṛec deg-s. Iɛawed lbaṭel. Waxxa Naṣir-nneɣ iqqa-k nec, الريف فوق كل اعتبار. Tsemma qa yakis. Walakin c twariɣ Bunaṣer-nneɣ, acten iɛjeb twariɣ d ameqqran, twariɣ istahel ay lḥajet. Wa ṭṭalabeɣ zeg aytma-nneɣ g Arif, niɣ g Urupa tkmel, rra'y-nkum, tsemma rra'y-inu. Ma ɣa lla necnin, aḥamuc dɣa ixelqen g lɛailat-nneɣ, as neg Naṣir. Naṣir, ana ɣer Arif-nneɣ qaɛ d Naṣir. Irifiyen ad ddun qaɛ d Naṣir. Naṣir ɛawed ɣza yisem, iga-s lwalid-ines, iga-s lwalida-ines, iga-s lfamilya-ines, lɛaila-ines, Naṣir. Iwin-aɣ-d tsemma iɛawed Naṣir. Naṣir a ṣaḥbi, النصر، النصر. لقد أتانا ناصر بالنصر. Issarbeḥ-aneɣ g Arif. Issarbeḥ-aneɣ, issarbeḥ-aneɣ, tsemma, issarbeḥ-aneɣ. Zi yisem. سبحان الله العظيم, isem. Musemma tsemma ɣza. Ẓa yisem x yisem a ṣaḥbi. Naṣir, ẓa. Lmuhim, win k-itfehmen qa ad ifhem, win ur itfhimen cay. Ay, tbaqa cu tǧibu ci lɛilm, marka di fell-a isafan nesselmed ɣer lɛilm. Necqa qa mi dakum min teggeḍ. Taqa remdeɣ lhiwaya, remdeɣ weḥday. Xis umma, ak ḥimmaḍ wuǧa, nagem-d aman, nagem-d tin, neɣra ci ḥaja. Waxxa neɣra, tsemma neɣra di ɣrini lkalax wa. Zid, tcekka ma ɣa ɣ ṣṣbeḥ. Ɣ ṣṣbeḥ zik. Wa lmuɛallim ḍreq fus. Ṭleq iddek. Itukkac ɛad. Ṭleq iddek. Acweḍ, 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 100 ifassen. Labas. Win ittɛellim unna. Wa min yesremden عاش الملك. Pek ya wliday. Lmuhim, aytma, ticca cun gerxay. Ṣṣawaḍeɣ sslam d ameqqran i aytma-tneɣ g Tmasin, g Mezwan, g Lḥusima, g Bni Buɛeyyac, g jamiɛ anḥa n Arif, u bilxuṣuṣ Ɛizi Ḥmed, amman ibedd x iḍarren-ines. Amman ttehdidat, awar n iɛeffanen, awar n inat, bravo. Qa-k Ɛizi Ḥmed inu, tnaḍeɣ ɣak. Necc a Si Ḥmed-inu, tnaḍuɣ-d ɣak. Tnaḍuɣ-d ɣak kurna, teɛjib-ay deg live. Teɛjib-ay tessiwred. Teɛjib-ay, awar-ik, subḥan Llah lɛaḍim, itadef gi reɛqer am inat. Itadef, tsemma, min tqad ini tfehmeɣ-ak. Subḥan Llah lɛaḍim. Mizi, min tqad lmeɛqul, lmeɛqul qa nessen-it. Qa lmeɛqul iḍha. Subḥan Llah lɛaḍim, iqebber-it wur. Ijed lbaṭel, tsemma, ixeṣṣ-aɣ neccin qa Irifiyen a s-neɛret. Raɣm i lḥaja a s-neɛret, a s-neɛret. Tsemma, mi xnegna mi, lmuhim, aytma, tijacum ɣir xay. Lmusamaḥa, nhar n 16 gidnayen ɣa Bruxelles. Nhar n 10 zidnayen da, ad neg dagi Barcelona. Tsemma raɣm ɣur-neɣ rweqt, walakin tḥeddaɣ rweqt, ad neffeɣ. Ad neffeɣ deg lweqt-a, am nuxa simanet, ad as-npripara s wur d-ixsen. Nhar n 10 zidnayen. تحياتي. عاش الريف ولا عاش من خان، الموت ولا المذلة للخونة ولو من جلدتنا. تحياتي aytma. Acum iḥfeḍ Llah taɛala. Jjaɣ-cum ɣir xir.